O, hedden ni'n neud fideo bach yn wahanol o diwy, o diglei. O, mae'n ffantastig, chwarae teg. Reit. Wel, ni'n nôl eto, boys. Hello pawb, what is happening? Shwt mae pethau? Croeso nôl I PopT. Mae dyn ni fideo llond bol o laffs I chi. Nawr, fideo newydd I chi heddi, falle ddim mor newydd I chi guys, ond bendant yn newydd I fi oherwydd credwch chi neu beidio iawn. Dwi erioed I downloadio na ddefnyddio yr app TikTok. Shocking, fi'n gwybod. Felly ews y bew. Fi'n neud fideo ymateb, reaction fideo bach. O fi'n seto lan TikTok account ac yna dreifio mewn I weld beth yw'r holl ffasa yma. Ond cyn I ni ddechrau, be am I chi guys tanysgrifio I PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notification, OK. Digon o nonsense, off a ni. Dwi actually'n ofyn faint dwi am caru'r app yma. Mae'n really scary. OK. Dwi'n confused. Beth sy'n mynd ymlaen yma? Login success. Click ffôn mewn. Happy days. Hapus, wapus, jabus, babus, dabus. So dwi'n neud fy ymchwil a fi gyda fi rester o top viewed a top liked TikTok videos ac ambell I rai random wedi cael ei taflu fewn hefyd. Yn dechrau off gyda un o'r enw Zac King's Harry Potter Illusion, 2.2 billion views. Right. Cool. Like my costume? Yo, that's so cool. How are you doing that? Got a Nimbus 2000. Oh, I see. Mirror. Wait, is that my longboard? Longboardium Leviosa! Zach, my longboard! Come on, man, get back here! Dude, not cool! Mae hwnna mor cool. Fair play. Gwyd fe no. Like my costume? Yo, that's so cool. How are you doing that? Got a Nimbus 2000. Oh, I see. Mirror. Wel, mae fe'n clever clogs yn dweud. Mae'r fideo yn cool, ond 2.2 billion views. Mae hwnna'n ridiculous. Ond, chwarae teg nes I joio hwnna. Na I roi follow fach I fe. Oedd hwnna'n good. Yn ail, mae gyda ni Zac King eto. Cake Glass Illusion. Dwi'n cael y vibes o'r boi ma, mae fe'n lico illusions. Yn fi'n iawn? Okay. So some see this glass as half full, some see it as half empty, but I see it as a piece of cake. Hang on a minute. Alla I esbonio hwn I chi, alright? Yn yr edit, mae fe'n newid, fi ddim... Gwybod eto. Mae hwnna'n insane. Fi'n trio ffeindio'r pwynt lle mae fe'n newid o... Mae breu fi disgrifio. Newid o gwydr gyda dŵr I cacen. A mae'r dŵr yn symud han y foment olaf. Mae fe bach yn scary. OK, Bella Porch's M to the B video. To the B, it's M to the B, it's M to the B, it's M to the B. Fi di gweld hwn. To the B, bang. Mad. Dwi wedi gweld hwn. Faint o views I gyda fe? 610.8 million views. Yn catchy ddo. Dwi'n cofio gwylio hwn ar Instagram. O'n I bach fel, just mewn trans ac yn ail gwylio fe. Mae rhywbeth yn byty fe, sa'n gwybod beth yw e. It's M to the B, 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 bang. Hwna yw e. A mae gyd mae'n neud yw hwn. Fyddai'n lwcus I cael 5 view yn neud hwnna. Ond mae hwnna jyst yn newid popeth yn brain fi. Falle bod fi'n neud y pethau wrong. Falle ddylai I neud rhywbeth fel hwnna. To the B, it's M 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 to the B, bang. David Dobrik's World Largest Elephant Toothpaste. 266 million views. Wel, beth sy'n mlaen.
Wow. What? Mae hwnna'n edrych yn... A gyda edrych yn rili bryglis. Maen nhw gyd yn gwisgo gwyn a gloves a wellies a stuff. World's largest elephant toothpaste experiment. Ddim syniad I fi beth yw elephant toothpaste, ond dwi'n cymryd hwnna yw e. A dyn nhw'n defnyddio hwnna I actually brwsio danedd elephant? Neu... Sy'n elephant yn y fideo. Ok, fi'n joio hwn, I fod yn onest â chi. Beth sy'n nesaf? Oh! Stairs Challenge. Alright. Gawn ni weld beth sy'n digwydd. Beth yw'r challenge ma? Ok. I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. Ok, hwnna'n cool, ni'n licio hwnna, hwnnw bach fel bush. Gadewch I ni edrych unwaith eto, right? Bush. Hwnnw'n tiwn byd. Y dwylo yn mynd fel hwnna. Hwnnw'n ffynnu. Ok, ymlaen i'r un nesa. Dog bark. Just dog bark. Yw'r un o'r fideo. Okay. Bark at your dog. Roof! You've got a gwyneb y ci yn bach yn, huh? What was that? What did you do? Huh? He? Okay, fi am gwylio fe eto. Roof! Pan mae'n troi'r ochr, mae bach fel... Come again? Hwna'n 10 allan o 10. I fi fel hwna'n hilarious. Ok, un fach arall fan hyn o'r enw Addison Rae Dance. Ok, so, gawn ni gweld. Bach o remix, ok. Oh. Right. Nid cup o TV, I fod yn onest, ond dwi'n edmygu, ti'n mo, y ffaith bod hi wedi ddysgu'r holl symudiadau yna. Sdim chance yn y byd lla I ni hwnna, a sdim chance fydda I wneud hwnna ar gamera chwaith. Oh, come on. Oh, 5, 6, 7, 8. Like I should. When in dark, I walk around the neighborhood. Aren't you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? So, dyna ni am y tro cydaf. Dwi wedi defnyddio TikTok a wedi gwylio fideos arno fe. Dwi'n siŵr fyddai nawr yn colli dyddiau o'n bywyd I yn gwylio'r fideos yma. Dwi wedi gorffen am spel, dwi jyst bod yn eistedd yma yn cario ymlaen I gwylio rai. So dwi yn poeni bach, ond yni, oedd yn ffyn. Gobeithio nad chi joio'r fideo yma o fi'n gwylio rai o'r TikToks mwyaf poblogaeth yn y byd. Os wnaethoch chi, cofiwch I tanysgrifio I PopT, roi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch yn notification. A gad o bod os licech chi gweld mwy o fideos o fi'n ymateb I TikToks yn yr wythnosau nesaf. Ond unig peth ar ôl I gweud yw diolch am wylio a na I weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-da.